Fáilte a chairde, an féidir leat? Haigh a chairde agus fáilte go dtí An Féidir Leat? Tá súil agam go dtaitníonn an sneachta libh mar tá sé ag cur sneachta an lá ar fad anseo i Maigh Cuilinn. Inniu táim chun Murchadh Mór a léamh daoibh, scríofa ag Jane Clarke agus Charles Few agus Mícheál Ó Conghaile a d'aistrigh, agus é foilsithe Cló Iar-Chonnachta. Go raibh maith agaibh a chairde. Murchadh Mór. Ón am a raibh Murchadh, an siorc mór bán beag bídeach, bhíodh Seáinín Súmaire lena ais lá agus oíche. Bhíodh Seáinín greamaithe de Mhurchadh mar a bheadh bairneach ann. Nuair a théadh Murchadh i bhfostú sa bhfeamainn, ba é Seáinín a scaoileadh saor é. Nuair a bhíodh Murchadh salach, ba é Seáinín a níodh é. Agus nuair a chaill Murchadh a chéad rad fiacla, chuidigh Seáinín leis iad a choinneáil le chéile do shíóg na bhfiacla. Bhíodh an-spraoi ag Murchadh agus ag Seáinín. Ba bhreá leo bheith ag imirt eitpheile agus ag déanamh folach bíog sa bhfeamainn. Agus ag imirt sardines, bhídís ag spraoi le chéile, bhídís ag ithe le chéile, bhídís ag codladh le chéile. Ansin, maidin amháin, nuair a dhúisigh Murchadh, bhí Seáinín imithe. A Mham! a scread Murchadh. Cá bhfuil Seáinín? Tá sé imithe! Chaith Mam súil ghrinn ar a mac. Ansin, d'fhás sí a cuid eitlí timpeall ar Mhurchadh agus thug sí barróg mhór dó. Tá an ceart agat, tá faitíos orm, a dúirt sí. Tá Seáinín imithe. Ach ba é Seáinín an cara ab fhearr a bhí agam, arsa Murchadh. Cén fáth a raibh air imeacht? Níl sé ceart ná cóir. Is dócha nach raibh sé in ann fanacht níos faide, arsa Mam. Ní féidir le súmairí fanacht thart go deo. Phóg sí Murchadh ar a smut. Imigh leat ag déanamh folach bíog sa bhfeamainn leis na scadáin, a dúirt sí. Cuideoidh sé leat d'intinn a thógáil de Sheáinín. Ach ní raibh Murchadh in ann Seáinín a chur as a chloigeann. B'fhéidir go dtiocfaidh Seáinín ar ais, a dúirt Murchadh. Thiocfadh Seáinín ar ais dá bhféadfadh sé, a dúirt Mam, ach ní fhéadfaidh. Tar uait ag breathnú ar an iascpheil. Tá Muca na Mara agus Liamhán na Lionsaí ag imirt. Cé acu ab fhearr a bhuachan? D'fhéach Murchadh ina thimpeall. Bhí súmairí i ngach áit. Ach ní raibh Seáinín ina measc. Is cuma liom! a dúirt sé agus shnámh sé leis sula raibh seans ag ceachtar foireann scóráil. Tar éis an chluiche, thug Mam Murchadh léi chuig an gcoireall go bhféadfaidís na héisc grinn. Ormsa atá an milleán go bhfuil Seáinín bailithe leis, a snap Murchadh agus iad ag snámh thar eascann. Thug mé leibide air an tseachtain seo caite. Titeann gach éinne amach le chéile scaití, a dúirt Mam agus meangadh ar a béal. Bhí a fhios ag Seáinín go raibh tusa mór leis agus bhí seisean. an-mhór leatsa. Bhí gach éinne an-cineálta le Murchadh lá dár gcionn ar scoil. Tugadh cead dó fanacht ag spraoi ar an madra rí-rá chomh fada is a bhí sé ag iarraidh. Ná chaill do mhisneach, a dúirt Máiléad, tá neart iasc eile sa bhfarraige. Ach níl ach Seáinín eile ann, a dúirt Murchadh, a dhrioball is a siosarnach is é ag snámh isteach sa bhfeamainn. Bhí Murchadh fós ag smúrthach sa bhfeamainn nuair a tháinig Mam lena thabhairt abhaile ón scoil. Níl an saol mar a chéile níos mó d'uireasa Seáinín, a dúirt Murchadh. Tá a fhios agam, arsa Mam, ach níor mhaith le Seáinín go mbeifeá míshona, ar mhaith? Níor mhaith, a dúirt Murchadh agus meangadh beag brónach ar a bhéal. Bhí an t-ádh liom gurb é an cara ab fhearr a bhí agam é, arsa Murchadh agus tocht air. Faraor nach bhfuil sé anseo anois, airím uaim chomh mór sin é. Uaireanta, is maith an rud é deora a shilt, arsa Mam. Chaoin Murchadh uisce a chinn nó gur mheasc a chuid deora gorta le sáile na farraige doimhne dorcha. D'ardaigh Mam Murchadh léi go cineálta faoina heite agus threoraigh sí isteach ar an toinn é. Bhreathnaigh siad amach ar an trá bhreá bán agus ar an spéir ollmhór ghorm agus na tonnta boga cineálta á mbogadh anonn is anall. Tá súil agam go bhfuil Seáinín sásta cibé áit a bhfuil sé, arsa Murchadh. Tá mé cinnte go bhfuil, arsa Mam. Tá ocras orm, arsa Murchadh. Gabh i leith uait go dtí an raic, arsa Mam. Las aghaidh Murchadh suas. Corruair a théidís go dtí an raic. Níor thaitin sé le Mam a bheith ag ithe bruscair. Scrunch! Munch! Crunch! Le linn do Mhurchadh a bheith ag scaladh canastáin agus píosa de shean-bhád, thug sé faoi deara súmaire beag i bhfolach sa gcúinne. Stop Murchadh ag cangailt agus shnámh sé ina treo. Bhí Síle ag caoineadh go croíbhriste. Céard atá ort? a d'fhiafraigh Murchadh. Mo shark Daifíní! a chaoin Síle. Tá sí imithe! Agus tá Seáinín, mo shúmaire, imithe freisin! arsa Murchadh go brónach. Ach tá áit déanta agam dó istigh i mo chroí is beidh sé agam ann go deo. Tá Daifíní i mo chroísa freisin, a dúirt Síle agus meangadh ag leathadh ar a béal. Rug Murchadh ar eite Shíle agus shnámh siad amach as an seanbhád le chéile. Scáth ga gréine anuas tríd an aigéan domhain gorm. Scairt fiacla Murchadh agus chuir sé straois mór air féin. Ar mhaith leat teacht ag spraoi liomsa, a Shíle? Bhí solas geal na gréine ag damhsa i súile Shíle. Ba bhreá liom a theacht ag spraoi leat, a dúirt sí. Murchadh agus Síle. Nach raibh sé sin gleoite, a chairde? Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as agus tá súil mhór agam go mbainfidh sibh taitneamh as an sneachta álainn. Slán! Haigh a chairde, is mise Torin agus inniu tá mé chun radharc a dhéanamh. Ar dtús fuair mé go leor píosaí beaga bán agus chuir mé iad le chéile chun radharc a dhéanamh. Mar seo. Ansin fuair mé go leor píosaí bán eile, píosaí bán eile agus chuir mé iad le chéile chun radharc sneachta a dhéanamh, mar seo. Nuair atá é sin críochnaithe, b'fhéidir cur cúpla crann nó rud éigin mar sin air. Nuair atá é sin críochnaithe, tá tú in ann cúpla daoine nó nó ainmhithe a chur ar an Tá é seo fia agus tá mé chun é a chur anseo. Agus tá é seo Yeti agus tá mé chun é a chur anseo. Agus seo tá an fear le le geansaí sneachta, tá sé chun tá sé ag titim isteach sa pond. Tá seo duilleoga, tá seo duilleoga. Agus tá mé chun a chur calóga sneachta corcra ar an crann seo. Tá mé chun cúpla píosa leac oighir a chur síos freisin. Oops. Agus b'fhéidir cúpla ainmhithe eile. Tá mé chun coinín beag a chur anseo. Agus iora rua anseo. Ar na duilleoga. Agus tá tú in ann aon rud a gur mhaith leat a chur ar an radharc sneachta. Tá mise chun tí mór a chur ann freisin. Oops. Ná déan é sin. Tá mé chun na píosaí beaga a chur le chéile. Agus voilà, tá tí agam. Tá mé chun é a chur anseo. So tá é sin mo radharc sneachta agus slán a chairde. Maith thú, Torin. Bígí linn ag úsáid an Ghaeilge, a chairde!